alam ki pen ajok Jengkha Patrol Outpost in-charge Gunjan Dutta hem kangsam an kele. State sorkar pen Longthom CEM aphan cabinet ajakong kipi. Sanjay Ronghang aphan apran karmutdet atum aphan prapjin pen nepserak nangji pusi hamphang asong kachiningri. Kardom, Karbi Anglong Live kelang arat don aphan setame, pini Prime Time abirta along pen neli Sami Juli Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Rat atum ajar ahin pen lelang dam setame, kesung pen kachepajok ponji pulote raikom saikhi adungsi patebok damji. Lapen longri longpat arlo mek langno, no langno dona lapen suluk sodak nangdokokna pura kelangdunji aphansi raikom saikhi along tinta padolo. Jongsi raikom saikhi atum amatsi mek langno, no langno asai klemrong pulote rat atum komat aphansi ning chethe damjilang. Lahenlo Gunjan Dutta. Gunjan Dutta lake West Karbi Anglong arlo Kheroni Police Station kaparlo Jengkha Patrol Outpost along kelang chari mate in-charge saikhi lo. Gunjan Dutta alangke keton kelang ahin kelang abangphu chot kalisi arloso ahin ta kelang kaparsik thekpik ajok methang ahem kachesang nangji kalisi Hamren District Jail alongsi sangdam nangronglo. Ahok kedamtang Aru niphai 17 arni Jengkha along inut asomar bangkethom asarpimar ingbodetlo. Bangso ajok ahem asor atum abang Aru niphai 18 arni JPOP along kangbo aphuthak pachini damlo. Bangso aphi KSA ahin pen bangso aphuthak arsikjit pen kiri asai dengponsi Kheroni Police Station along kedamtang Aru niphai 19 arni Gunjan Dutta aphuthak lamhoi pidamdetlo. Gunjan Dutta amek kelangno aphuthak West Karbi Anglong SP Jairan Basumatary aphan seta KSA asong pen kapachini dam ateng pen pini Jengkha Patrol Outpost in-charge Gunjan Dutta aphan nep ingnangponsi Hamren District Jail along thapdamthotlo. SP Basumatary ahin pen KSA kachiningri ateng pen lapu-an nangkeklem pipon thek apot KSA ahin pen kachoro pajirpon. Itum Karbi Lo Charli Asong Jengkha aropi pen lapen Kheroni aropi lapen Hawaipur aropi pen chingrumpet pen nelitum tumi hejong tame nelitum baji 4 along case abang dak Jengkha arat atum pen pilo lapen nelitum tame cherapdunlo lapen cherapdunlo logot nelitum along SP sir setame lamchak nangchepilo, laso ateng pen senda papleng pilo. Alang apor thihek pen setame action nangpi apot nelitum ahin Karbi Lo Charli Asong pen ansusi nelitum choro pajirlo, choro kardom. Gunjan Dutta alangli rat aphan keraikom dunji kalisi ladak mek langno, no langno asai nangkachoklem abangke kechokche thektik khangjanglo. Laso ajoksi pini hem kangsam chethap nangkoklo. Madu akhei atum le voreng nangkeklem pen lapuson asai langno nangchoklem pulote nelitum ingsai vekji pusi KSA pangrum chunbang Prasanta Ingti pen ningjepon. Lapen ke itum Karbi Lo Charli Asong pen various tribe, any tribe, not only Karbi, kaprek kaprek ajati atum aphan setame kachiningri kangtung abangke, nanglitum ladak sakuri amen pen kevang, defense pupe, any department pupe, nanglitum jongsi lapuson akhei-no akam nangkachoklem pulote ladak ke Karbi Lo Charli Asong pen ke komantu neta diya un-e, lapen ke law and order atum alanglitum aphan action envek nangji, lapen ke jongsi law and order atum pen nelitum KSA pen cooperate ave pulote, kevangji arni abangke Karbi Lo Charli Asong ahin pen setame lahai akhei-no atum aphan abangke sodak pen nelitum asi action enji pusi labangso media ahin pen pachiniponlo. Mek langno kachoklem abangphu aphan non amat GR number 86/2021, case number 51/2021 under section 365, 376, 506 IPC paponponsi Gunjan Dutta aphan Hamren District Jail thapponthotlo. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live. KAAC EM Lunsing Teron kapinkhat ateng pen Mahamaya VDC pen Mondol Committee atum chelangsi Mahamaya constituency keparlo bang 50 COVID-19 akeso kelongdun atum aphan akejoi pen sanghan akerap kepidam. Mahamaya constituency angkang along adunthu aphurun nangketong bangso COVID-19 akeso avur along bang 50 atum keso cholongdunlo. Bangso ajok keso kelongdun atum anta methang methang home isolation si dobomlo. Bonta methang kachuri damji avarsai kavedet ajok kasiksak doji pu KAAC EM Lunsing Teron ahin pen mathaponsi Mahamaya VDC pen Mondol Committee atum pen chelangsi Mahamaya constituency keparlopon angkang along COVID-19 akeso kachelongdun atum aphan kerap pajirdam. Bangso ahut Mahamaya VDC Chairman Rajesh Teron, VDC Member Kibison Kro, Mondol Committee sahim chunbang Biren Teron atum pen danglok klemrap-et abangphu atum ta cherap chetudun. VDC Chairman Rajesh Teron kethanpon ateng ke Mahamaya constituency keparlo a-polling station angbong pen Ampukhuri, Jungthung, Borpathar, Dokmoka Higher Secondary, Sing Teron, Bura Gohai, Kauri Pathar, Kajesera Left Wing, Matikhola Right Wing, Borganga lahai a-polling station arlo pangrumpet pen bang 50 abangphu bangphi atum COVID-19 akeso kelong aphai thekpon longlo. Lasi alanglitum along kacherapdun nangji akenangsot pu mathaponsi song, khei, dhorom alam avepin pen EM Lunsing Teron kapinkhatpon atengsi pini bang 50 atum aphan ta sang, dali, kecho ajangthu heihui lapen tangka akerap pajirdamlo. Along along a PS angkang along mane corona positive kelong lahai atum aphan akerap kipiponji. Labangso akerap non abangke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang sir alanglitum kejalinpon labangso sorkar lapen ladak Mahamaya Homosti EM Lunsing Teron sir nangkepinkhat pen nelitum pini VDC a-committee neli ahin chairman pen danglok dak Mondol Committee atum do lapen VDC members atum do chelang lapen nelitum pini la positive kelong abangphu atum aphan sang lapente kecho ahormu, alu, dali pen danglok jangthu lapente ison sonni kecho khoros aphan tangka ta nelitum alanglitum aphan piponlo lapen pipon kedamji thai dolang hadak tame nelitum lasonsi pitekangpo. Lahui kadokave ke nelitum EM sir nangkapinkhat ateng pensi nelitum klemlo. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Kesengmi Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma sorkar cabinet amei kangni pen adunthu arni kedengpon Karbi Anglong Dima Hasao pen BTR CEM aphan cabinet minister ajakong piponpo pura cabinet kangni avaikang along kedeng. Kedamtang Aru niphai 19 State Assembly adunthu kangni arni cabinet along thedung amo ason kedengpon kopipi ason. Bangso aphuthak chethandam sinang. Devojit Saikia aphan State Sorkar ahin pen Advocate General arpu pekponlo. Bangso pen aphi kedengpon thu lake inut guardian ahin pen hini a-district aphan kelang arpu pekponlo. Minister Officer in Charge alar pini pen Guardian Minister pusi hokponpo. Lasonsi BTR pen Pramod Bodo, Dima Hasao pen Debolal Gorlosa lapen Karbi Anglong pen Chief Executive Member Tuliram Ronghang atum aphan cabinet angdeng an aman apeng longponpo. Longthom Chief Executive Member atum ta Cabinet Minister ateng varsai longdunpo. Labangso avarsai kipipon lake Cabinet amei alongsi thedung kedeng padulo. News Report, Karbi Anglong Live. Kedamtang Aru niphai 19 arni kangsam porphai 7 malom Dhansiri Police Outpost kaparlo Daojingphang arong amekar Sanjay Ronghang aphan pangthek thekthe atum apran karmut tekangdet aphuthak sodak pen pinremponsi adai kedo abangphu atum aphan prapjin pen arpu kedo atum nep seraksi ingsai nangji pusi hamphang asong atum kachiningri. Sanjay Ronghang aphan pangthek thekthe abangphu atum apran karmutdet aphuthak pini Diphu KSA asai hem along KSA, KSYC lapen KFA atum pen danglok Karbi Anglong arlo kedo penang an hamphang asong atum ase kachibidun. Ase kachibidun nangkok athe lake kevangjilang arni khei hijan angbong kacharvo dut pen kaphere meme atum mon nangkejapji angringlo. Athema karlitang Sanjay Ronghang aphan pangthek thekthe abangphu atum apran karmutdet pen ajok khei hijan angbong nangkapacharvo dutji aphan komane bidi langno pen nangkachejokdun dokok tahai. Lasi adai kedovek abangphu aphan arpu kedo atum prapjin pen nep nangji pusi hamphang asong atum kachiningri padopon. Dhansiri ahavar along inut a-Karbi Sanjay Ronghang pu aphan pangthek thekthe atum apran armut tekang buplo. Lasi halabangso apran karmut tekang bup along nelitum pini labangso asong do-an pen nelitum condemn lo. Athe alangliphan lapuson aphan karmu tekangdet ke manghu meme. Athe Sanjoy Ronghang alangli tame Dhansiri ahavar along inut asong jalo, inut khei aphan kejapon abang lo, lasi halabangso khei aphan kejapon abang aphansi pangthek thekthe atum menmen aphan karmudet ke isi manghu meme. Lasi nelitum song pen lake pinremlo, lapen police administration atum aphan nelitum kachingriji ke lapulo, je prapjin pen Sanjoy Ronghang aphan madule aphan amut non kenep serakji aphansi chinugrilo. Athe jongsi alangliphan aphan karmut atum aphan nepponpe pulo tangte, mo kevangjilang ni atemon abang asapso prekchaji nangne. Athe nanglitum kadokave ta chinipo, labangso aphan karmut along ilitum third force nangkachejokdunji atum dokok athe, mane ke communal conflict kevanji aphan ta dokok athe. Lasi police administration atum prapjin pen hala aphan karmut vek atum aphan nepponpe pulo tangte, mo kevangjilang ni asapso situation nang ta nujasi nang. KSA amaiphu Thangsing Timung kaningjepon ateng ke, non hetjong Karbi Anglong District along kevangji a-SP Pushpraj Singh aphan kachetongdam ahut nangkapachinidun ateng ke, Sanjoy aphan apran karmudet along DNLA atum kacherapdun do. Lapen adai kedovek atum aphan hithi irui angbong nep ingnangvekpo pusi nangpachinidunlo. Halapu KFA amaiphu Tinku Ingti kaningjeponthu ateng ke, Dhansiri ahavar along risim kangtang ke-ot atum kejui put ajok Dhansiri ahavar arat atum anerlo pupe ajo pupe hem pen kebarji aphan kaphere dokoklo pusi ningjepon. যি ঘটনা হ'ল, এইটো বৰ দুখ লগা আৰু বৰ নিন্দা কৰিবলগীয়া কথা। কাৰণ দিনে হওক বা ৰাতি হওক, এতিয়া কাৰ্বি আংলঙৰ পৰিস্থিতি বা ধনশিৰি এৰিয়াত কোন মানুহ যাব নোৱাৰা নিচিনা হৈ আছে এতিয়া। দিনতে গ'লেও তাত ৰাস্তা ৰখি মাৰি দিয়া নিচিনা হৈ আছে আৰু ৰাতি হ'লেও নিজৰ ঘৰত থাকিও ঘৰৰ পৰাও একো ছেফটি নথকা নিচিনা হৈ আছে। সেইকাৰণে আমি সংগঠনৰ পৰা প্ৰশাসন আৰক্ষীক এইটোৱে এটা অনুগ্ৰহ কৰিব বিচাৰিছোঁ যে দুষ্টকাৰীক শীঘ্ৰে ধৰি কিনি আইনৰ মতে যি শাস্তি দিব লাগে তেখেতক দিব লাগে। কাৰণ সিহঁতে কাৰ্বি আংলং কেইটামান বছৰৰ পৰা পুৰা শান্তি শৃংখলা বজাই ৰাখি পুৰা ভালত চলি আছিল। এতিয়া এই দুষ্টকাৰীবিলাক, কেইটামান সংগঠনবিলাক, এক্সট্ৰিমিষ্ট সংগঠনবিলাক বহুত চিটুৱেশ্যনটো বেয়া কৰি আছে আৰু ইয়াতে কিবা কমিউনেল লগাব বুদ্ধি এনেকুৱা লাগি আছে আমাৰ মতে। সেইকাৰণে আমি প্ৰশাসনক অনুগ্ৰহ কৰিছোঁ যে যাতে দুষ্টকাৰীক ধৰি কঠোৰ পৰা কঠোৰতম শাস্তি দিবলৈ আমি অনুৰোধ। Lasi law and order atum lapuson monit hijan angbong apran ke-en haidet abangphu atum aphan nepserak nangpo puta kachiningri padopon. Rosan Hanse report, Karbi Anglong Live. Dhansiri Outpost angkang Daojingphang along kedamtang Aru niphai 19 aningve porphai 7 malom pangthek thekthe risim ke-ot atum Sanjay Ronghang aphan ahem along damsi apran armut tekangdet. Karbi Anglong pen Nagaland ahoi along puthot suluk sodak amongve kejapthu. Kedamtang Aru niphai 15 arni Diphu Dhansiri atovarpi Hatikem along inut beha klembang Debojit Singha aphan anerlo tettetpi pistol pen apran armut tekangdet aphi puthot Daojingphang arong amekar Sanjay Ronghang aphan lethot ta Aru niphai 19 aningve porphai 7 apor ahut pangthek thekthe atum ahem along damsi hele pen apran armut tekangdet. Puthot arjupon sinang. Karbi Anglong pen Nagaland ahoi along puthot suluk sodak amongve kejapthu. Kedamtang Aru niphai 15 arni Diphu Dhansiri atovarpi Hatikem along inut beha klembang Debojit Singha aphan anerlo tettetpi pistol pen apran armut tekangdet aphi puthot Daojingphang arong amekar Sanjay Ronghang aphan lethot ta Aru niphai 19 aningve porphai 7 apor ahut pangthek thekthe atum ahem along damsi hele pen apran armut tekangdet. Diphu Police Station keparlo Dhansiri Outpost angkang Daojingphang along kedo Sangti abeha klembangphu aphan kedamtang Aru niphai 19 aningve pangthek thekthe abangphu atum ahem along an dam pen tovar along an hangponsi hele pen aptekangsi apran armut detlo. Halapu apran kedamjui Ronghang asangho achor Maina Diphusa pen kaningjepon ateng ke kedamtang hithi rui angbong madu penta kacharvo ave lapen ahok ta barbe pusi ningjepon. বনাই আছিলে। কি ক'লা? ঘৰৰ ভিতৰতে ভাত বনাই আছিলে মই। তেতিয়া দুজন মানুহ আহিছে। আহি পেলাই মাতিছে, মাতি পেলাই আমাৰ ঘৰৰ মানুহটো বাহিৰতে মাছ শুকাই আছে। তেতিয়া আহি পেলাই সঞ্জয় নেকি বুলি সুধিছে, অঁ বুলি কৈছে। "অঁ, আহকচোন, আহক" বুলি মাতিছে, গৈছে ওচৰতে। তেতিয়া "ব'ল, আমাকে আছাম গেটত থ'বলৈ যাবি" বুলি কৈছে। তেতিয়া আমাৰ ঘৰৰ মানুহ কৈছে, "হে, মইতো ইমান ৰাতি নাযায়" বুলি কৈছে। তেতিয়া ময়ো ওলাই আহিছোঁ, কোন আহিছে বুলি চাবলৈ গৈছোঁ। তেতিয়া ময়ো কৈছোঁ যাই পেলাই, "আহিব কিবা ইমান ৰাতিটো নপঠাই মই। ৰাতিটো নাযায়, আমাৰ ঘৰৰ মানুহটো ক'তো নাযায়।" "নাই, নাই, এতিয়া অলপ দূৰহে, ইমান দেৰি নহয়, ফটকে থৈ আহিবি" বুলি। "আছোন আহ" বুলি মাতি পেলাই লৈ গৈছে। ক'ত লৈ গৈছে? এইটো ৰাস্তা ফালে লৈ গৈছে। তেতিয়া ময়ো ঘৰৰ পৰা কিমান দূৰ? ইমান দূৰ নহয়, গেট ওচৰতে। তেতিয়া মই কৈছে, আমাৰ ঘৰৰ মানুহ কৈছে, "আহিবি" বুলি না মাতিছে মোৰ কাৰণে। তেতিয়া ময়ো গৈছিলে, তেতিয়া, "এই, আহিব নালাগে আপুনি" বুলি কৈছে। "যা" বুলি কৈ কিনে মোৰ কাৰণে আকৌ এনেকে ঢাকা মাৰি দিছে। এই মানুহকেইটা? ঢাকা মাৰি পেলাই পিছত আৰু লৈ গৈছে। লৈ পেলাই ৰাস্তালৈ একো নকৰে, একো নকৰে বুলি লৈ গৈছে। লৈ পেলাই তেতিয়া অলপ মইতো থাকি গ'ল, ঘৰ ভিতৰতো মানে বাহিৰতে আছিলে, মই তেতিয়া চাই পেলাই আছিলে, তেতিয়া গুলিৰ আৱাজ শুনিছে। কেইটা গুলি মাৰিছে? একবাৰেই শুনিছে। একবাৰ। একবাৰ। আপুনি মানুহকেইজন চিনি পায় নেকি? চিনি নাপায় মানুহ মই কোন হয়। আৰু মাতি থকা সময়তেও চিনি নাপায়? উহু। আগে পিছে আহিছিলে নে আপোনাৰ ঘৰত? নহয়, খালি দুইজনে আহিছেতো। আগতে আহে? হা? আগত অহা নাই। একবাৰো দেখা নাই এইটো মানুহ কেনে। ভাষাটো কি কৈ আছিলে? অসমীয়া ভাষা পাতিছে, পিছত মোৰ লগতো তাত ডিমাচা কথা পাতিছে। ইয়াৰ আগত কোনোবাৰ পৰা কাজিয়া আছে নেকি তেনেকুৱা? নাই, নাই। কোনো লগত কাজিয়া একো কিবা নাই। আপোনাৰ সন্দেহ কাক পায়? উহু, নাই। কিবা এটা সন্দেহ আছে নেকি? উহু। আপোনাৰ আছে নেকি? ক'তো যোৱা নাই, ঘৰতে আছিলে। আপোনাৰ মানুহজনে কি কৰিছিলে? এনে কি ব্যৱসায় বা কেনেকে আপোনালোকৰ পৰিয়ালটো পোহপাল দিছিলে? কি কাম কৰিছিলে? কি কাম কৰিছিলে? বালু কাম কৰে, আৰু ঘৰৰ খেতিও কৰে, আৰু পূজাও কৰে সি। পূজাৰী। পূজাৰী হয় ন? দুসৰা একো নকৰে সি। বালু কি কৰে? তে ছাপ্লাই দিয়ে নে কি? ছাপ্লাই। ছাপ্লাই দিয়ে। নিজৰ গাড়ী আছে নে কি? হা? নিজৰ গাড়ী আছে নে নাই? নহয়, এনেকে ভাড়া লগত। হয়। ভাড়া লগত দিয়ে। ভাড়া লগত দিয়ে ন? এতিয়া আপুনি কি বিচাৰে? আপুনি ক'ব কি বিচাৰে? মই? এইটো ঘটনাটো। তো আইন গিৰিব নালাগে সিহঁতৰ, এইটো মানুহবিলাক কাৰণে। ঘৰত আহি পেলাই এনেকা কৰাটো মোৰ মনটো বহুত দুখ লাগিছে। মোৰ ল'ৰা ছোৱালী তিনিজন আছে, মই কেনেকা পালিম এতিয়া? ঘৰত আহি পেলাই এনেকে মানুহ মাৰিব লাগে নেকি? একো দোষ নাই, একো কিবা নাই। এৰিব নালাগে এনেকা মানুহ কাৰণে। ঠিক আছে। Bangso aputhak Karbi Anglong Police Additional SP Prakash Sonowal pen kaningjepon ateng ke DNLA okchumpran asong atumsi Ronghang asangho aphan apran armut tekang pusi ningjepon. Sanjoy Ronghang aphan apran armutdet aphi raikom saikhi atum adim along an chekomdunsi DNLA lapen raikom saikhi angbong minute 5 bak apor hin hin angbong chetengkhenglo. Bangso ahut inut DNLA klembang aphan heli amu rodun longlo puta ningjeponthu. 8টামান বজাত ঘটনাটো ঘটিছে। দাইজংফাৰ সঞ্জয় ৰংহাং বুলি এজনক আমাৰ সন্দেহ DNLAৰ কিছুমান কেডাৰ আহি গুলীয়াই হত্যা কৰিছে। আমাৰ ফালৰ পৰা খবৰ পাই মানে তৎক্ষণাত আমি আমাৰ পুলিচৰ কাৰবাৰী কৰিছোঁ। সকলো ফালৰ পৰা আমি বৰ্ডাৰটো, বিশেষকৈ বৰ্ডাৰৰ লগতে ধনশিৰি নদী, 15 মিনিটমান খোজকাঢ়ি গ'লেই ধনশিৰি নদী পায়গৈ। নদী ক্ৰছ কৰি তেওঁলোকে ডিমাপুৰ যাব বুলি আমাৰ সন্দেহ হৈছে, নাগালেণ্ড ফাললৈ। তো সেই গতিকে আমাৰ ফালৰ পৰা তৎক্ষণাত আমি এম্বুছ পাতিলোঁ আৰু পেট্ৰলিং আৰম্ভ কৰিছোঁ বৰ্ডাৰত। আৰু বৰ্ডাৰত খেদি গৈ আমাৰ দুটা জেগাত তেওঁলোকৰ লগত সংঘৰ্ষ হৈছে। এটা মিছিভাইলং আৰু ঘটনাৰ ওচৰতে। আচ্ছা। আৰু আমাৰ সন্দেহ হৈছে যে এজনৰ গাত হয়তো গুলী লাগিছে। গুলী লাগিছে। চাৰ্চ এতিয়াও জাৰি, কিমান সময় জাৰি ধৰি আছে। সংঘৰ্ষ কিমান সময়? সংঘৰ্ষ সময়টো 5 মিনিট, 5 মিনিট মানে হ'ব তেনেকুৱা। দুটা গতিকে তেওঁলোকে পলাই আছে আৰু দুবাৰ। হয়। আৰু এতিয়া যিহেতুকে অন্ধকাৰ হৈছে ৰাতি, আমাৰ চাৰ্চ তথাপিও জাৰি আছে। কাইলৈ ৰাতিপুৱালৈকে চাব। কাইলৈ ৰাতিপুৱা। ছাৰ, কিহৰ কাৰণে ঘটনাটো ঘটিব পাৰিলে বুলি ভাবে? এতিয়া ইনভেষ্টিগেশ্যন চলি আছে, কিহৰ কাৰণে হত্যা কৰা হ'ল। এতিয়া হত্যাকাণ্ডটোৰ মটিভ এতিয়ালৈকে গম পোৱা হোৱা নাই। আমি ইনভেষ্টিগেশ্যন কৰি আছোঁ, অলপ সময় লাগিব, তাৰপিছত আমি ছাৰ, সিহঁতৰ মানুহ কিমান? পাঁচ ছয়জন হয়তো তেওঁলোকৰ আছিলে। পাঁচ ছয়জন। এজনৰ গুলী লাগিছে। এজনৰ গুলী লগা বুলি সন্দেহ হৈছে। সন্দেহ হৈছে। হয়। Sanjoy Ronghang aphan apran karmutdet aphuthak non amat raikom saikhi atum ri tarli ponbom. Halapu apran kedamjui Sanjoy Ronghang apiso Maina Diphusa lapen asomar bang kethom aphan chepamo tekanglo. News report Roshan Hanse, Karbi Anglong Live. Pini prime time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo. Chorolo Karbi Anglong Live kelangver arat atum aphan sami neli sami Julie Beypi. Lapen nanglitum jongsi lapuson thakthak kenangsot lapen kechomesen abirta lang-ikji pulo tangte nangli ar-e along kedo Karbi Anglong Live channel along subscribe-ik tha. Chorolo kelang apot.